Tsawra hkungga nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa nga myit ga, PPTV mung na dap kaw na shakram dat ga ai. Ban mi laman byin mat wa hpang jahtum shiga ni hpe, ngai Shadang Sha, Peter Jack Rayawng kaw nna, lit la tang madun mat wa na nngai. Ya shawng nnan hku nna tang madun mat na shiga gaw, rawt malan wa ai laning mi hpring wa sai ten hta, hpyen kawngsi kaw na jum hkang da lu ai ginra ni gaw mungdan ting a chyen mi pyi n nga sai nga nna, gang gumsam magam Duwa Lashi La kaw na tsun ai shiga re law. Mung shawa rawt malan laning mi hpring wa ai ten hta, hpyen kawngsi kaw na jum hkang da lu ai ginra ni, mungdan a sa lam shadang 50 pyi n nga sai nga nna, gang gumsam magam Duwa Lashi La kaw na, September 7 ya shani hta ang ai, mung shawa rawt malan, hpyen rawt wa na, ndau wa ai laning mi hpring mungga hta tsun dat ai hpe chye lu ga ai. Mung shawa rawt malan laning mi hpring sai ya ten hta, gumshem hpyen kawngsi kaw na jum hkang da lu ai ginra ngu na, mungdan ga ga shara yawng a sa lam shadang 50 pyi n nga mat sai ngu ai hpe, mung shawa ni hpe tang madun mayu nngai, nga nna, gang gumsam magam Duwa Lashi La kaw na tsun dat ai hku re. Gumshem hpyen hpung ni gaw hpyen masa, mung masa, sut masa, maigan mungdan ni hte jinghku hku matut mahkai wa ai masa lam ni yawng hta, mayak amyu myu hkrum nga ai a majaw, grau grau nna jahkrit shama lam ni hpe galaw nga ma ai nga nna mung tsun ai re law. NUG asuya hku nna, du wa na shaning hpe labau shang shaning byin wa hkra, n-gun dat shakut nga ai rai nna, rawt malan hpyen la ni hte mungchying rawt malan hpyen la ni yawng hpe, hpyen gumshem ni hpe shamyit kau lu na matu, myit hkrum ai hte tatut shakut galaw sa wa ga nga nna tsun da ai hku re. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, mungchying rawt malan hpung EAO ni rawt malan kaw shang lawm, shawng lam hta woi awn shang lawm nga ai gaw, gumshem hpe dang kau na mung shawa hpyen dap daju hpe paw pru wa shangun sai nga nna, makawp maga hkringmang dap hkringmang wa salang Yimun kaw na tsun dat ai shiga re law. Mungchying rawt malan hpung EAO ni rawt malan kaw kata lam woi awn shang lawm nga ai gaw, gumshem hpyen hpe dang kau na mung shawa hpyen dap daju hpe paw pru wa shangun sai nga nna, makawp maga hkringmang dap hkringmang wa salang Yimun kaw nna, September 7 ya shani hta ang ai mung shawa rawt malan laning mi hpring lamang hta tsun dat ai hku re. Mungchying rawt malan hpung ni yawng rawt malan hta myit hkrum ai hte, woi awn shang lawm nga ai a majaw, mung shawa hpyen dap daju paw pru wa lu sai rai ga ai. Grau nna anhte hkungga jaw ra na gaw, mung shawa ni a rawt malan myit masa hpe rai nga ai. Hpyen kawngsi a jahkrit shama lam amyu myu hpe jan jan hkam nna, rawt malan hta marai hpring hpring hte madi shadaw shang lawm nga ai mung shawa ni hpe rawt malan padang dip la ai hku nna sha, chyeju htang mai na ga ai nga nna, hkringmang wa kaw nna tsun ai re law. Rawt malan ladaw laning mi laman ra nga ai chain of command gaw gap ai lam hpe, hkum tsup hkra ngu na ram shachying da lu sai rai nna, ginwang up hkang hpung ni hku nna, matut mahkai n lu shi ai rawt malan hpyen hpung ni hpe hkrum tsup nna, ginwang up hkang lam gaw gap da ai lam ni hpe sang lang dan nna, rau jawm, ta hkindun galaw sa wa lu na matu shakut nga ai nga nna, hkringmang wa kaw nna tsun da ai hku re. Lai wa sai rawt malan ladaw laning mi hpe dinglik yu yang, rawt malan awng dang lu na ra nga ai lakung lakap yawng hpe shajin jahting da lu sai rai nna, matut nna aten n gang nga sai sha, du wa na shaning hta NUG asuya hte mungchying rawt malan hpung ni hku nna, rawt malan hpe padang dip la na matu, dawdan lajin tawn sai nga nna tsun da ai hku re law. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, lahta tsang jawng ngut san poi san jep ai hte seng ai, ra nga ai jahpan ni hte ga san pa hkrang ni hpe NUG hpaji hkringmang dap kaw na ndau shapraw dat ai shiga re law. Lahta tsang jawng ngut san poi san jep ai hte seng ai, ra nga ai shiga ni hte ga san pa hkrang ni hpe NUG hpaji hkringmang dap kaw na, September 9 ya shani hta ndau shapraw dat ai hku re. Ndau wa ai hta, NUG asuya hpaji hkringmang dap kaw nna, 2023 ning lahta tsang jawng ngut san poi san jep ai lamang hpe, 2023 ning February hta galaw hpang wa na re ai nga nna tsun da ai re law. Lahta tsang jawng ngut san poi san jep ai lamang hpe, htai sa wa na jawng ma ni, sharin ya wa na sara ni hte, jawng ma kanu kawa ni hku nna san poi hte seng ai, ra nga ai jahpan ni hte ga san pa hkrang ni hpe, jau kaw nna hkaja lu na matu, September 9 ya shani kaw na hpang nna, hpaji ginlam hpe hkan nna, shani shagu ndau mat wa na re ai nga nna tsun da ai re law. Dai sha n-ga, gade n na yang online system shing n rai internet n lu ai ginra ni hta mung, offline hku sampoi hpe htai lu na, lai sa ni hpe hkrang shapraw dan ai sumla hkrung ni hte ndau shana mat wa na re ai nga nna tsun da ai hku re. Lahta tsang jawng ngut sampoi hte seng ai shiga ni yawng hpe NUG asuya hpaji hkringmang dap a website, tara shang social media platform shara ni, shiga dap ni, hpaji hte seng ai uhpung uhpawng dap ni hta aten dep galoi ma ndau mat wa na re lam, hpaji hkringmang dap kaw nna tsun da ai re law. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, Malaysia maigan kyik hkai hkringmang dap hkringmang wa hte Myen mungdan mung shawa uhpung kru online hku nna hkrum tsup wa ai nga shiga re law. Malaysia maigan kyik hkai hkringmang dap hkringmang wa Saifuddin Abdullah hte Myen mungdan mung shawa uhpung kru online hku nna hkrum tsup ai lam galaw wa ai hku re. Ya hkrum tsup ai lam gaw shawng nnan ndai zawn hkrum tsup ai lam rai nna, Malaysia hkringmang wa gaw Myen mungdan mung shawa uhpung ni hte matut nna matut mahkai mat wa na, ga sadi ni hte laga ASEAN malawm mungdan ni hte mung hkrum tsup bawng ban hpawng ni galaw wa lu hkra galaw sa wa na nga, ga sadi ni hpe jaw wa ai nga nna ndau laika hta tsun da ai hku re. Gumshem hpyen kawngsi kaw nna gaw ya ten hta hpyen ru hka amu ni hpe ding yang tawt lai nga ai rai nna, mungkan wunpawng rapdaw, mungbawng zuphpawng garai n du shi yang, mungkan mungdan ni a masat masa di ya wa na hpe lu wa hkra aja awa shakut nga ai nga nna mung tsun da ai hku re. Malaysia hkringmang wa hte hkrum tsup wa ai Myen mungdan mung shawa uhpung ni gaw, Myen mungdan shinggyim ahkaw ahkang uhpung, Hkang shinggyim ahkaw ahkang uhpung, Kayin shinggyim ahkaw ahkang uhpung, Shi Pye Atan Hpung, Myen mungdan htunghking sawk zagawn magam hpung hte Myen mungdan num hpung ginjaw ni rai nna, Myen mungdan masa ni hpe bawng ban wa ai hta, du wa na mungkan wunpawng rapdaw mungbawng zuphpawng hta, Myen mungdan dat kasa hkringmang wa Salang Jaw Mu Htun matut magam gun lu na matu, Malaysia mungdan kaw nna madi shadaw ya na matu hpyi shawn wa ai hpe chye lu ga ai. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, CDM magam gun ni hpe lam amyu myu hku dip sha nga ai gumshem hpyen kawngsi npu na magam gun marai 70 hpe NUG kaw na mying jahten jahpan bang nna, aya kaw na jahkring kau ai nga shiga re law. Gumshem hpyen kawngsi npu hta matut magam gun nga nna, CDM magam gun ni hpe lam amyu myu hku dip sha nga ai Myen mungdan wan leng ginjaw dap kaw na magam gun marai 70 hpe mying jahten jahpan bang nna, aya kaw na jahkring kau ai nga nna, NUG asuya kaw na September 10 ya shani hta ndau wa ai hku re. Tara n shang ai hpyen kawngsi npu hta matut magam gun nga nna, CDM magam gun ni hpe dip sha ai, jahkrit shama ai, aya kaw na shapraw kau ai, tara rung hta shawk tsun ai, bai n jaw ra sai, hkoi da ai lahka ni hpe bai jaw shangun ai zawn re ai lam ni hpe galaw nga ai Myen mungdan wan leng ginjaw dap kaw na magam gun marai 70 hpe mying jahten jahpan bang nna, aya kaw na jahkring kau ai nga nna, NUG asuya kaw na tsun ai re law. NUG asuya hku nna gumshem hpyen dap a npu hta amu n gun sai sha, tara ai maga tsap nna CDM galaw nga ai, CDM lamang hta shang lawm nga ai hkringmang dap jahku na magam gun ni a nga na sha na hte shim lam lu la na, dip sha lam kaw na hkoi lu na hpe ahkyak la shakut galaw nga ai nga nna tsun da ai hku re law. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, Timor mungdan Media Forum kaw gumshem hpyen dap a shiga Media Council hpe shang lawm na ahkang jaw wa ai hpe, shanglawt ai Myen mungdan media uhpung ni 33 kaw na ninghkap ai nga nna ndau wa ai shiga re law. Timor mungdan Media Forum kaw gumshem hpyen dap a shiga Media Council hpe shang lawm na ahkang jaw wa nna, n jaw ang ai wada shabra ndau laika ni hpe hti na ahkang jaw wa ai hpe, shanglawt ai Myen mungdan media uhpung ni 33 kaw na ninghkap ai nga nna, September 10 ya shani hta ndau laika shapraw wa ai hku re. Timor mungdan hta August 25 hte 26 ya shani ni hta galaw wa ai The Dili Dialogue Forum 2022 kaw, gumshem hpyen kawngsi kaw na gaw tawn ai Myen mungdan shiga Media Council malawm rai nga ai Salang E Chan gaw, Myen mungdan a media hte seng ai mayak ni nga ga baw hte tsun wa ai rai nna, tsun wa ai hta, hpyen dap kaw na gumshem wa ai gaw tara shang ai lam, shanglawt ai shiga dap ni kaw na shapoi wa ai shiga ni gaw, n jaw ang ai shiga ni re ai nga nna, n jaw ang ai sakse ni hpe htawng madun nna tsun wa ai lam ni galaw wa ai nga nna tsun da ai hku re. Ndai hku tsun wa ai gaw, shanglawt ai shiga dap ni a mayak masa lam ni hte shiga hpe shanglawt ai hku shapoi lu na masa lam ni hpe tsep kawp n shalawm tsun wa ai rai nna, gumshem hpyen dap a n jaw ang ai shiga ni hpe sha tsun shalai wa ai re nga nna tsun ai re law. Shanglawt ai shiga dap 11 a amu laisin ni pat kau ai hkrum wa ai rai nna, gumshem hpyen dap a jahkrit shama ai a majaw, shiga sawk masha marai mali si hkrum wa sai zawn, Hkang mung daw na mungchying myu sha shiga sawk masha langai mung, laga mung shawa ni hte rau rim hkrum ai ten hta si hkrum wa ai lam ni nga wa ai hku re. Gumshem hpyen dap kaw na shanglawt ai shiga media hpung ni hte shiga sawk masha ni hpe lam amyu myu hku dip sha jahkrit shama nga ai rai nna, shiga sawk masha ni a ahkaw ahkang ni hpe tawt lai nga ai hte, Myen mungdan mung shawa yawng a shanglawt ai hku myit ra madun ahkaw ahkang ni hpe mung tawt lai ai lam ni galaw nga ai, nga nna tsun da ai hku re. Ndai zawn re ai lam ni a majaw, shiga shanglawt ahkaw ahkang hpe prat pra tawt lai nga ai Gumshem Hpyen Kawngsi a Myen mungdan shiga media kawngsi gaw Myen mungdan shiga dap ni hpe gawng malai tai ai n re ai lam hte, ndai zawn re ai uhpung a n jaw ang ai ndau laika hpe hti htawn na ahkang jaw wa ai hpe, shanglawt ai shiga media dap ni kaw na aja awa ninghkap dat ai nga nna ndau laika hta tsun da ai re law. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, Gumshem Hpyen Dap gaw Myen mung ting madang hku nna ginwang yawng pawng 72 hte ga shara hku nna tsalam shadang 17 hpe sha jum hkang da lu ai masa de du wa sai nga ai shiga re law. Gumshem Hpyen Dap gaw Myen mung ting madang hku nna ginwang yawng pawng 72 hte ga shara hku nna tsalam shadang 17 hpe sha jum hkang da lu sai rai nna, NUG asuya kaw na ga shara ni hpe Gumshem Hpyen Dap hta grau jum hkang da lu sai nga nna, Myen mungdan hpaji jaw kawngsi kaw na September 5 ya shani hta ndau laika shapraw wa ai hku re. Ginwang yawng pawng 330 hta 72 hpe sha jum hkang da lu sai hpe yu yang, tsalam shadang 22 hpe sha lu hkang da ai hpe mu lu ga ai. Ngam ai ginwang yawng pawng 110 hta gaw, mung shawa maga dap ni hku nna majan baw gasat nga ai rai nna, tsalam shadang hku yu yang, ginwang yawng a tsalam shadang 30 hta gasat nga ai hpe mu lu ga ai. Gumshem Hpyen Dap a daru magam hte up hkang lam ni gaw hten run wa sai rai nna, du wa na 2023 ning du hkra matut nga lu na gaw n mai byin sai nga nna tsun da ai re law. Gumshem Hpyen Kawngsi hku nna mungkan upadi ni hte dawdan ai lam ni hpe n lu hkan sa ai a majaw hte, hkrat sum nga ai sut masa lam ni hpe hkang lu ai lam ni n nga ai a majaw, ndai zawn hten run wa ai re nga nna tsun ai hku re. Mungkan mungdan ni hku nna NUG asuya hpe tara shang asuya hku nna masat dingsat galaw ging sai rai nna, ga ginra ni hta NUG asuya gaw Gumshem Hpyen Kawngsi hta grau hkang da lu sai nga nna tsun da ai re. Maigan mungdan ni hku nna NUG asuya hte mungchying rawt malan hpung ni hpe ra nga ai arung arai karum ai lam ni law law jaw lu magang, rawt malan awng dang lam lawan lu wa na rai magang re nga nna tsun ai hku re. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, Russia, Miwa hte India mungdan ni gaw Gumshem Hpyen Dap hpe madi shadaw n-gun jaw nga ai mungdan ni re ai nga nna, American dat kasa hkringmang usa wa Scott Marciel kaw na sawn maram tsun dat ai shiga re law. Russia, Miwa hte India mungdan ni gaw Gumshem Hpyen Dap hpe madi shadaw n-gun jaw nga ai mungdan ni re ai nga nna, American dat kasa hkringmang usa wa Scott Marciel kaw na sawn maram tsun dat ai hku re. Scott Marciel gaw 2016 ning kaw na 2020 ning du hkra, Myen mungdan American dat kasa hkringmang hku nna magam gun wa ai rai nna, USIP hta Myen mungdan hte seng nna shiga laika ka ai hta ndai zawn sawn maram tsun wa ai re hpe chye lu ga ai. Scott Marciel gaw Myen mungdan masa hta Gumshem Hpyen Kawngsi hpe madi shadaw n-gun jaw nga ai ni hpe madang masum masat da nna, Russia, Miwa hte India mungdan ni hpe madang langai ngu masat da ai hku re. Gumshem Hpyen Dap hte matut mahkai jinghku hku ai lam ni ngang ngang nga da nna, laknak madi shadaw dut ya ai lam ni galaw nga ai a majaw, ndai zawn masat ai re nga nna tsun da ai re law. Madang lahkawng hku nna masat da ai gaw ASEAN rai nna, ya na zawn masat wa ai gaw, Myen mungdan masa lam ni hta bung pra ai masa lam ni n nga ai sha, ASEAN kata myit hkrum lam ni n nga taw ai rai nna, myit hkrum da ai masa lam manga mung lachyum hpring pra ai lam ni n nga ai, dan dan leng leng n re ai lam ni nga nga ai a majaw re ai nga nna tsun ai hku re. Madang masum hku nna masat da ai gaw, Sinna mungdan ni re ai nga nna tsun ai hku re. Sinna mungdan ni kaw na ra rawng wa ai lam ni gaw, mung shawa ni kaw na laknak lang rawt malan majan rawt nga ai hpe, atsawm hkawn hkrang ai lam n nga ai lam re ai nga nna tsun ai re law. Sinna mungdan ni hku nna mung shawa ni laknak lang nna rawt malan majan rawt nga ai hpe chye na hkap la ra na rai nna, ASEAN a ra rawng nga ai myit hkrum lam masa manga hpe madi shadaw ai nga nna tsun nga ai ni mung, shut nga ai nga nna tsun da ai re. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, Kayin mungdaw hta majan htu gasat nga ai Hkamaya 102 kaw na ningtau du jum hte hpyen dap ting myit ra n-gun madun ai lam byin wa ai nga shiga re law. Kayin mungdaw hta majan htu gasat nga ai Hkamaya 102 kaw na ningtau du jum hte hpyen dap ting myit ra n-gun madun ai lam byin wa ai nga nna, CDM galaw wa ai Hpyen La 2 kaw na tsun dan ai hpe chye lu ga ai. Hkamaya 102 dap gaw Myawadi Wawle lam hta majan gasat nga ai dap rai nna, lai wa sai shata hta ningtau du jum hte hpyen dap ting laknak jahkrat nna, myit ra n-gun madun ai re ai nga nna, dai Hpyen La 2 kaw na Voice of Spring hpe tsun wa ai hku re. Tayet Dabin kawng hpe gasat na matu galaw wa ai shaloi, hpyen ma ni gaw n gwi ai rai tim, lahta kaw na atik anang matsun wa ai a majaw, ndai zawn laknak ni kabai kau nna, dap ting myit ra madun ai lam galaw wa ai nga nna, CDM Hpyen La Wa Su Aung kaw na tsun ai hku re. Hpang kaw na madi shadaw ai n-gun n nga ai a majaw, PDF ni hpe gumshem hpyen dap ni dang kau lu na ngu gaw n mai byin nga ai. Laknak machyu pala ni ali ahti hpai gun shangun nna madi shadaw ya tim, lusha ni atsawm madi shadaw ya ai lam n nga ai, nga nna CDM Hpyen La Wa Zaw Htut kaw na tsun ai re law. CDM galaw nna, dap kaw na hprawng pru mat ai ni law wa ai a majaw, Hkamaya 102 hta dap gaw da ai lam ni hten run mat wa ai rai nna, lahta kaw na matsun wa ai rai tim, ningdang nna myit ra n-gun madun ai madang du hkra, hpyen kawngsi dap ni myit masa lam gawng run ai lam ni nga nga ai, nga nna tsun ai hku re. Hpyen kawngsi dap gaw, Kayin Hkyeng Mungdaw, Rakhine Mungdaw, Jinghpaw Mungdaw, Sagaing Mungdaw ni hta majan hta hkrat sum lam ni law law nga nga ai rai nna, Kayin Hkyeng Mungdaw hta gasat nga ai dap kaba 66 nga yang, dap gaw da ai lam hten ai madang du hkra hkrat sum wa ai hte, dap up du kaba wa Myo Min Nan mung hkala hkrum wa ai lam chye lu ga ai. Hpang jahtum hku nna tang madun mat na shiga gaw, NUG asuya maigan mungdan kyit hkai hkringmang dap, hkringmang wa Zimma Aung a Czech mungdan hkrun lam hte seng ai, ndau laika shapraw wa ai shiga re law. NUG asuya maigan mungdan kyit hkai hkringmang dap hkringmang wa Zimma Aung a Czech mungdan hkrun lam hte seng ai ndau laika hpe September 8 ya shani hta shapraw wa ai hku re. Hkrun lam hta hkringmang wa Zimma Aung hku nna Czech mungdan, maigan mungdan kyit hkai hkringmang wa, dat kasa hkringmang dap ningbaw wa, makawp maga hte shim lam kawmati ningbaw wa hte, Czech mungdan na masha kaba ni hte hkrum nna, Myen mungdan masa lam ni hpe bawng ban wa ai lam chye lu ga ai. Gumshem hpyen dap hpe ninghkap rawt malan ai hta, mung shawa yawng labau shang myit hkrum lam ni lu la wa ai lam, mungchying rawt malan hpung ni, mung shawa uhpung uhpawng ni, mung masa pati ni, ra lata da sai dat kasa ni hku nna, myit hkrum mangrum hte shang lawm wa ai lam ni hpe bawng ban wa ai nga nna tsun ai re law. NUG asuya hku nna Myen mungdan mung shawa ni a tara shang gawng malai tai nga ai asuya hku nna simsa lam, tara rap ra lam, maren mara re ai lam, shinggyim ahkaw ahkang hte mungchying amyu sha ni hpe makawp maga ya ai lam ni hpe madung tawn nna, Federal Democracy hkrang shapraw laika hta lawm ai yaw shada lam ni hpe matut galaw sa mat wa na re ai nga nna hkringmang wa kaw na tsun ai re law. Mungchying mung masa lam ni hte seng nna, lai wa sai simsa lam bawngban wa ai lam ni hpe bai dinglik yu nna, mungchying amyu sha ni hte shaning law law byin wa sai maren mara lam hte mung masa manghkang lam ni hpe shada kamhpa ai myit hpe madung tawn nna, hparan wa na hte, Rohingya ni a myit ra ai hte maren, shim ai hte sari sadang hpring hpring nta bai wa na hte seng ai ga sadi ni hpe mung bawngban wa ai hku re. Hpyen gumshem ni hku nna, mung shawa ni ntsa zingri san nat jahkrit shama nga ai lam ni hpe tang madun wa ai zawn, shinggyim nau na karum ningtum ai lam ni hpe gumshem hpyen ni gaw laknak langai hku nna lang nga ai lam ni, masha wan mi ram hpe nga shara kaw na koi yen hprawng hkawm ai lam ni byin shangun wa ai hpe bawngban wa ai, nga nna ndau laika hta tsun ai re law. Myen mungdan democracy ningbaw ni hpe aja awa madi shadaw wa ai, Czech mungdan ningbaw ni hpe chyeju dum dik ai zawn, EU a ningbaw hku nna lit la nga ai ladaw laman hta, NUG asuya hte EU matut mahkai ai lam ni grau n-gun ja wa hkra, Czech mungdan hku nna karum ya na hpe hkringmang wa kaw nna hpyi shawn wa ai hku re. Ndai gaw, bat mi laman byin mat wa hpang jahtum shiga ni hpe tang madun mat ai re law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.